Governor for place wey dem call am say Garoua, e don talk say even march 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 wey work people dem for place dem wey dem get for knack ndamba dey make am, e no go worry no nothing for seka say all thing e go waka fine. Dem go left all the work dem for time wey dem talk say dem get for give am for inside country. Na so too people dem for Limbe Council side, Limbe City Council, sotey now dem dey ask question, na wetin e make am wey Oga SDO Emmanuel Ngamba Ledu e no be talk time wey dem be get their council session? Na big big question that wey all dem sef sef dem dey so so ask am sotey now. This one e dey happen wey Grand Atango, Minister for Territorial Administration, e say next week dem go start for turn turn for see people dem wey dem don comot for their house dem for seka this palava for Northwest and Southwest. Tori wey newspaper dem sef sef dem talk am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say when your fowl e loss, then better smell e comot for neighbor yi house, one time one time, neighbor e go be na first person wey e go suspect for your fowl wey e don loss. I say when fowl e loss, then better smell too comot for pork chop for neighbor yi house, first thing wey you go check na say na your neighbor e don thief that your fowl for make the better chop wey e dey for yi own side. Na Isifu Michael Wifinla, dem dey call you Mickey Boy, na you send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Before we start tori, make wuna sabi say some new style for thief e don enter for Douala now. 50 people dem or more than 50 people dem, you go see dem, dem go dey make like say dem dey make na sport. Start for fear. Dem don finish attack people dem for place wey dem dey call am say wetin, Bonapriso. Dem don thief plenty thing dem. Attack people dem for inside Akwaye for just for corner cathedral, thief thing dem. Yesterday dem be dey na for Mboppi side wey dem thief around 300,000. So when you see plenty people dem wey dem gather, wey dem pretend say dem dey make sport, you too you start run. If you no run, dem meet up you, fine. Na the new style that wey dem don start for thief for inside Douala. E fine say make we talk for wuna, make e no be say we no talk for wuna, then wuna see am, wuna talk say, but why the people dem wey dem sabi thing dem, dem no tell we? We don tell wuna now. So na the new style that wey dem dey take thief people dem for inside Douala now. Make we take wuna go for Garoua side. Work people dem, serious march march march. Dem say 6 moon salary e never enter for their system. Ni work people dem, dem dey for different different side dem wey dem dey look out this one, dem dey look out fee hotel, wey dem get for look out stranger dem wey dem dey come for 2019 for seka palava for Mandamba. The work people dem waka for road, dem talk say if dem no pay dem money, make dem forget, for seka say dem no go work too. So for seka that one, dem waka for inside Garoua side dey sotey dem reach for governor yi office sef sef for talk say, Oga Governor, na the condition be this. If dem no pay we with 6 month money, forget, we no dey work we again. Inside this palava, governor sef sef wey yi na head boy for inside Garoua side for the small small work dem, yi too e turn turn. And after e finish turn turn, Jean Abate Edi, yi too e talk say this march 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 wey work people dey make am, e no go worry no nothing, for seka say wetin, the company be don promise say dem go give all the work dem wey dem give am for dem for September moon, and dem say dem go respect that September deadline wey dem talk say dem go give all the things, say work e dey go for before. But sabi say the work people dem, dem be dey cry say dem never pay dem salary for 6 moon. Na yi that you dey see am, dem never pay dem salary for 6 moon, 4 and 6 moon for some people dem wey e dey so. Na Protomac people that wey dem talk dem be get for pay dem that money. Na for seka why that wey dem make march march march. Sabi say Cameroon e get for happen Mandamba for inside Africa here for 2019, and na Cameroon e go be the first country wey e go happen that ndamba with 24 country dem wey dem go be for inside. So for seka that one, plenty work e dey for Cameroon, and when you go give employ for people, then you no pay dem money, how you feel say dem go look out family for house, for one dem wey dem don born, dem get woman for house? Or how you feel say dem go take send small 50 francs for grandpa or grandmami for village, or for small sister, the small brother, big sister, or anyhow? How you feel say dem go take do all that thing dem, pay bill dem sef, chop, all that one dem so, you no dey check am. 6 moon, people dey work, you no pay dem salary. Well, Governor Jean Eddy Abate, e don talk say this march march march, e no go worry no nothing, for seka say work e dey so so go for before, say for September moon dem go give the work dem back for ngomna. Na yi mean say dem don finish am, no? Work wey dem don finish am, dem go give am back for ngomna. Na for palava for shidon look place and for see as wey things dem go happen. But the good thing with this work people na say dem sabi say Cameroon na so so their country. As wey dem go for before governor yi office, wuna hear thing wey dem do am. Yes, so na work people dem that wey dem dey ask for their money. Dem sabi say na Cameroon be their own Cameroon. Dem so so be Cameroon people dem. For seka that one, sing national anthem, but dem get one problem: make money e enter for inside their kwa so that work e go so so continue. We go take wuna go for that side so for Limbe City Council. Na for land for Bobo, Limbe City Council be dey happen their first council session. And inside the first council session, normal normal, Oga SDO Emmanuel Engamba Ledu, na yi dey ever look out this thing dem. But e dey surprise all councillor dem say Oga SDO e come, e no talk one talk. Yes, e no comot one talk. After e open, e go yi back. E instead say na Councillor DO for Limbe 1, na yi sef sef e come for come close council session. Na the first time wey this kind of thing dey happen. So all the councillor dem for Limbe City Council now dem dey check na wetin we don do for Oga SDO. But according to tori wey dem tell we, money wey city council get am for this year na 6 billion 991 million something for back. And normal normal, country people dem, the money wey dem be don put am say dem get for get am na 7 billion. So if dem get 6, e mean say dem try. And all that money, that road dem wey wuna dey see am so, dem say dem don try for open some road dem wey dem no dey pass. Dem dey coal tar some road dem wey dem no be get coal tar. Dem dey try for do small small work dem for different different side. Na the thing that wey Oga Governor Delegate wey dem dey call yi say Andrew Mojimba, e talk for people dem for dey. But the thing dey worry dem for seka say SDO wey na yi dey look out council dem, e come for dey, e no talk. No ask me whether SDO dey vex or e no dey vex. But the money wey dem get na the kind work dem wey dem don dey do am. Dem dey open some one dem their road, dem dey coal tar some other one dem, and dem dey prepare the town too for Limbe. Sabi say Limbe town na one of the town dem wey e go dey talk am good for Mandamba. So dem dey prepare the town for Limbe too, so that when stranger dem enter for Limbe, dem go sabi say Limbe too dey prepare for Mandamba for 2019. Maroua side, people dem dey hungry, and na small pikin dem dey hear bad. See small pikin, chop no dey, chop no dey o, chop no dey o. Yes, make I dey sing for dem. The pikin dem dey hungry, mala no dey. Na for seka that one wey some one dem so like this one dey sleep, mala no dey. See pikin, innocent pikin. Dem say mala e don scarce. Maroua, even United Nations sef sef wey na dem dey look all the people dem, dem too dey talk say make other good heart people dem dey helep. See small small chop wey dem get am. This small small chop go do wetin for that plenty people dem? Na so people dem dey so so enter. Sabi say people dem for Central Africa inside Maroua, people dem for this side inside Maroua. So all the one dem so dem dey try for make thing dem so that pikin dem sef sef dem fit get something for chop. And even United Nations people dem dey try for teach the mami dem. See pikin, see how dem dey struggle for say make dem give pikin energy. Chop no dey, chop no dey. You understand? Chop no dey. So e mean say governor get for start check sense. Maybe Nkunkuma too go make some plan, humanitarian plan for helep pikin dem wey dey suffer for that side for Maroua. Me, you fit put me like a president for that humanitarian plan, so that na me I go dey look all that money. You understand? We take wuna enter for Douala sef sef for talk say wetin? Tori people dem, dem dey for school. When I talk say tori people dem dey for school, wuna go ask me say the tori people dem, dem no be don first go school? Dem don go school. But sabi say any tori man wey e wan go for before, e must also continue for dey learn book, learn book, learn book. But the learn book wey dem dey, no be na the one wey dem dey pay money o. Dem no dey pay money. The one dem dey go learn how for do thing dem, their work dem better. United Nations, as wey vote dem dey come for country small time, United Nations communication peoples dem dey Douala since. Dem don gather tori people dem for different different tori house dem. Dem say make dem teach dem how wey dem fit knack tori for palava for vote. You understand? If me I be president or president candidate, e mean say I want am say make dem vote me like president. Dikume François want am say make dem vote yi like president. And even Zephyrin Ngondi, e want am say make dem vote yi like president. Nadine Ngwafo want am say make dem vote yi president. Dem want am say make the tori people dem no concentrate only for ambassador, for seka say dem dey see ambassador plenty. Dem want am say make dem talk all tori the same for on top François Dikume. Dem talk the same tori on top even Ngondi Zephyrin, and even the same tori on top Nadine Ngwafo. You understand? So na the kind teaching that wey tori people dem dey learn now, so that dem no go make pacha on top some one tori man or on top some one president head. Dem go so so talk na the president yi own, talk the president yi own. Then the other people dem dey dey, dem no dey talk. So na the kind book that wey tori people dem dey learn am now so for under United Nations their lookout. So so for Douala here, e be dey na big day for new lawyer people dem for inside appeal court for Douala. President for all lawyer people dem, Nye Kamga, be dey dey, and even yi assistant, Ntumfuh Nico Halle, better man for peace. All dem be dey dey for see as wey new lawyer people dem, dem be dey put their hand for up for talk say, "I swear, I no go chop choko." E see am, dem dey put their hand for up say dem no go chop choko. But true true, dem no dey chop choko? Just carry some case go give am for the peoples, go give am for the peoples, tell dem say some person don chop you winch. You go see how wey dem go bring people, dem go bring person make e come talk for on top your name say no, e be see time wey dem be dey chop winch. The time dem be dey chop winch, you be dey there, you be see am na how? So dem don talk for the people dem say as wey dem dey put their hand for talk say, "I do so swear, I do so swear, I go respect commandia wey lawyer people dem get am," make e be na true o. Make you no talk say, "I do so swear," you comot now, you go dey chop choko. Choko no fine. So all dem be dey dey. Nye Kamga be dey dey. E see as wey dem be dey put their hand for up, "I do so swear." Even Peace Crusader sef, Oga Ntumfuh Nico Halle, barrister, e be dey dey. Say make dem see as wey the new lawyer dem dey swear. After dem don swear now, na for dem we for see wetin wey dem dey do for outside. Whether the choko go pass dem for chop am o, or na the choko go chop dem, that one na palava for wait and see. Sabi say we own, we dey na for shine we eye. When place e no dey waka fine, we enter for dey. You understand? When thing dem no dey waka, we enter for dey quiet quiet. Na so e dey. We go take wuna now, we comot for business capital for country. We take wuna go for side wey all book dem dey sign am. We go Yaoundé. Inside Bilingualism and Multiculturalism Commission, wey na Oga Peter Mafany Musonge dey like head boy, Makombi for France, Gilles Thibault, be dey dey. Yes, Makombi for France, Gilles Thibault, e be dey dey. Wetin carry Gilles Thibault go for that side for Bilingualism Commission? One, palava for see work wey the people dem don dey do and for tell dem congratulate. E glad say for now dem don go for Southwest, dem don go for Northwest, wey fight e dey happen for there. E say make people dey sidon for one table for talk peace. Then for palava for give correct sense for Bilingualism Commission, Oga Gilles Thibault e talk for Peter Mafany say, "Countryman, make wuna come for France. We get some people dem wey dem too dem don dey learn palava for mediation. E mean say dem fit look out, dem fit judge small small case dem. Come learn that sense, bring am for Cameroon so that wuna fit use am helep say make when the kind of thing dem dey happen, things dem dey fit tanap fine." So na thing dem that wey Oga Kombi, yes, Makombi, Gilles Thibault, e go do am with Peter Mafany Musonge. But e congratulate dem say for now dem don enter for minister dem, dem don go for different different place for tell dem say na bilingual country dem dey. E mean say book dem, dem must be for English and French. But I no sabi whether sotey today that one e dey o. Me, I no fit talk that one. We go left waka for Gilles Thibault, we go so so remain for inside Yaoundé. For Yaoundé, the money wey wuna dey see am so, wuna dey see money, no? Grand Atango be hold first ndongamen wey e concern all minister dem wey dey dey inside this ad hoc committee. All minister dem dey dey inside the ad hoc committee. So na the first meeting wey Grand Atango hold am for talk as wey dem go go divide the money. Wetin Grand Atango talk inside the ndongamen, thing wey I fit talk na say e say next week dem go start go down for field for meet up people dem wey dem don run comot for their system, for their house, for seka the palava for Northwest and Southwest. And according to wetin wey Grand Atango talk, all the minister dem get hand for inside the palava. Even Ma Pauline Nalova Lyonga get hand, you understand? Ma Adidja o, e get hand. Even Issa Tchiroma, gomna tokman, e get hand. So dem don talk say dem don divide the thing. Three different body dey dey, you understand? First body na the one wey na minister dem sef sef dey dey inside, wey Grand Atango be dey hold that ndongamen. Second people dem wey dem go dey look dem when dem wan go for field for give dem money, dem go meet up governor for the two region dem, dem meet up SDO, dem meet up DO. Na the number two people dem that. Then who dem go enter now so for inside the field better, relais as wey dem call am for Queen Elisa? E say mayor dem and people dem wey dem fit trust dem, plus father dem, pastor dem and other people dem with ketu dem, you understand? All dem so dem go join hand for see as wey the thing e go waka. So next week, today gomna tokman Issa Tchiroma Bakary e get for meet up with Grand Atango again. Dem go discuss how wey dem go take that thing dem enter. Then dem go give tori people dem the tori. We, our own work na for blow tori. When dem give we the information, we blow am, you understand, no? Na the tori dem that for this same time or this afternoon. Newspaper wey dey for this afternoon, dem Post Weekender, e dey tell we as wey some house for Professor Paul Nkwi, wey na member for Constitutional Council, dem don burn am. Na who burn the house? The Guardian Post or the Post Weekender wey dey for outside, e get that answer. Inside the same Post Weekender, dem dey tell we as wey gendarme e make open eye for some teacher wey e dey mark GCE. E talk say if that teacher make mistake, e go shoot yi. Say e go shoot yi. Na so gendarme talk, according to wetin wey the Post Weekender e talk am. Then the Post Weekender too, e enter for inside chapter for Northwest Southwest. E tell we say lawyer man for Ayuk Sisiku, e don talk for Nkunkuma say make e stop the war wey e dey happen now so. Say make e talk make the war e stop. Na so too dem dey tell we ambassador for United States, e never so so shidon quiet for the palava. Oga Peter Belere, e say make people dem shidon for one table for talk, for stop the confusion for Northwest and Southwest. We enter for the Guardian Post wey e dey too for outside this afternoon, country people dem. Inside the Guardian Post, dem tell we say wetin? Six work people dem for some place wey dem dey build house, for seka say dem thief 30 ton for cement, dem don give dem plenty time for shidon for ngata. Inside the same tori, dem dey tell we chapter for Northwest Southwest, Bamenda Archbishop, e don talk say dem never give St. Bede College for Ketu people dem, say dem never give dem at all at all. Emmanuel Macron sef sef, according to wetin wey the Guardian Post e dey tell we, e don teach correct lesson for African leader dem. E mean say Nkunkuma dem for inside Africa wey dem don decide for shidon for one chair, dem no wan left different people dem for shidon. E don left dem the better lesson as wey e turn turn for inside Africa wey e never overstay. The Guardian Post too, e tell we the palava march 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 wey work people dem for Garoua side dey make am. The Median too, e dey for outside today, country people dem. Inside The Median wey dey for outside, wetin be the tori wey dem tell we for The Median? The Median, e tell we say chapter 1, strong number for The Median na say 1. Wetin e get for tell we for this palava, country people dem? Make we wait for see wetin wey The Median e talk for we. But sabi say one of the tori wey The Median newspaper e tell we for this afternoon na for palava for wetin? Palava for that side so for Northwest and Southwest. Dem dey try for tell we wetin e make. I say wetin e make wey Yaoundé heart e dey cut when UN e talk say e wan put yi mop inside the palava for Northwest and Southwest. The media dem dey ask question why e be say Yaoundé e heart e dey cut as wey United Nations e say e wan buy case. If you enter for the media, you go read that tori. Na so too dem dey tell we as wey CDC dem sef sef dem don talk say big big pomporopom kongosa people dem wey dem say dem don give CDC for some one man yi hand for dey look out am, big big kongosa, according to wetin wey the media e talk am. The media too e enter for inside chapter for Northwest and Southwest. E get plenty tori dem wey e dey tell we as wey DO wey dey thief am and even policewoman wey dey be thief am for that side so for Kumba, dem don left dem. No ask me or whether dem pay money or dem no pay money. All that tori dey dey for inside the media wey e dey for outside today. Na so we see country for this afternoon. Anyhow wey e dey pass, we dey so so warn wuna. You wey you dey for Douala, new style for thief don come. When you see more than 50 boy dem wey dey dey make sport, dem dey come for your corner, you too dey run. I say dey run. For seka say if you tanap, dey thief your thing, no talk say dem no be don tell you. Dem don finish thief for Bonapriso, the same way wey I dey talk so. Dem thief for corner Cathedral yesterday, the same way wey I dey talk so. Yesterday too, dem don thief for Mboppi. We hear say around 300,000 dem thief am. Wey dem dey pretend say dem dey make sport. 50, more than 50 people dem. Na the new way that. If you dey on top table dey chop, bon appétit. Ambassador go turn back for some time. Wuna hold am tight. Governor for place wey dey call am say Garoua, e don talk say even march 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 wey work people dem for place dem wey dem get for knack ndamba dey make am, e no go worry no nothing for seka say all thing e go waka fine. Dem go left all the work dem for time wey dem talk say dem get for give am for inside country. Na so too people dem for Limbe Council side, Limbe City Council, sotey now dem dey ask question, na wetin e make am wey Oga SDO Emmanuel Ngamba Ledu e no be talk time wey dem be get their council session? Na big big question that wey all dem sef sef dem dey so so ask am sotey now. This one e dey happen wey Grand Atango, minister for territorial administration, e say next week dem go start for turn turn for see people dem wey dem don comot for their house dem for seka this palava for Northwest and Southwest. Tori wey newspaper dem sef sef dem talk am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say when your fowl e loss, then better smell e comot for neighbor e house, one time, one time, neighbor e go be na first person wey e go suspect for your fowl wey e don loss. I say when fowl e loss, then better smell too comot for pork chop for neighbor e house, first thing wey you go check na say na your neighbor e don thief that your fowl for make the better chop wey e dey for e own side. Na Isifu Michael Wifinla, dem dey call you Mickey Boy. Na you send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Before we start tori, make wuna sabi say some new style for thief e don enter for Douala now. 50 people dem or more than 50 people dem, you go see dem, dem go dey make like say dem dey make na sport. Start for fear. Dem don finish attack people dem for place wey dem dey call am say wetin? Bonapriso. Dem don thief plenty thing dem. Attack people dem for inside Akwaye for just for corner Cathedral, thief thing dem. Yesterday, dem be dey na for Mboppi side, wey dey thief around 300,000. So when you see plenty people dem wey dey gather, wey dey pretend say dem dey make sport, you too, you start run. If you no run, dem meet up you, fine. Na the new style that wey dem don start for thief for inside Douala. E fine say make we talk for wuna. Work e dey so so go for before, say for September moon dem go give the work dem back for ngomna. Na yi mean say dem don finish am, no? Work wey dem don finish am, dem go give am back for ngomna. Na for palava for shidon look place and for see as wey things dem go happen. But the good thing with this work people na say dem sabi say Cameroon na so so their country. As wey dem go for before governor yi office, wuna hear thing wey dem do am. Yes, so na work people dem that wey dem dey ask for their money. Dem sabi say na Cameroon be their own Cameroon. Dem so so be Cameroon people dem. For seka that one, sing national anthem, but dem get one problem: make money e enter for inside their kwa so that work e go so so continue. We go take wuna go for that side so for Limbe City Council. Na for land for Bobo, Limbe City Council be dey happen their first council session. And inside the first council session, normal normal, Oga SDO Emmanuel Engamba Ledu, na yi dey ever look out this thing dem. But e dey surprise all councillor dem say Oga SDO e come, e no talk one talk. Yes, e no comot one talk. After e open, e go yi back. E instead say na Councillor DO for Limbe 1, na yi sef sef e come for come close council session. Na the first time wey this kind of thing dey happen. So all the councillor dem for Limbe City Council now dem dey check na wetin we don do for Oga SDO. But according to tori wey dem tell we, money wey city council get am for this year na 6 billion 991 million something for back. And normal normal, country people dem, the money wey dem be don put am say dem get for get am na 7 billion. So if dem get, no be na the one wey dem dey pay money o, dem no dey pay money. The one dem dey go learn how for do thing dem, their work dem better. United Nations, as wey vote dem dey come for country small time, United Nations communication peoples dem dey Douala since. Dem don gather tori people dem for different different tori house dem. Dem say make dem teach dem how wey dem fit knack tori for palava for vote. You understand? If me, I be president or president candidate, e mean say I want am say make dem vote me like president. Dikume François want am say make dem vote yi like president. And even Zephyrin Ngondi, e want am say make dem vote yi like president. Nadine Ngwafo want am say make dem vote yi president. Dem want am say make the tori people dem no concentrate only for ambassador, for seka say dem dey see ambassador plenty. Dem want am say make dem talk all tori the same for on top François Dikume. Dem talk the same tori on top even Ngondi Zephyrin, and even the same tori on top Nadine Ngwafo. You understand? So na the kind teaching that wey tori people dem dey learn now, so that dem no go make pacha on top some one tori man or on top some one president head. Dem go so so talk na the president own, talk the president own. Then the other people dem dey, dem no dey talk. So na the kind book that wey tori people dem dey learn am now so for under United Nations their lookout. So so for Douala here, e be dey na big day for new lawyer people dem for inside appeal court for Douala. President for all lawyer people dem, Nye Kamga, be dey dey, and even yi assistant, Ntumfuh Nico Halle, better man for peace. All dem be dey dey for see as wey new lawyer people dem, dem be dey put their hand for up for talk say, "I swear, I no go chop choko." E see am, dem dey put their hand for up say dem no go chop choko. But true true, dem no dey chop choko. Just carry some case go give am for the peoples. Go give am for the peoples. Tell dem say some person don chop you wish. You go see how wey dem go bring people, dem go bring person make e come talk for Ntoya name say no, e be see time wey dem be dey chop witch. The time dem be dey chop witch, you be dey there, you be see am na how? So dem don talk for the people dem say as wey dem dey put their hand for talk say I do so swear, I do so swear, I go respect commandia wey lawyer people dem get am, make e be na true o. Make you no talk say I do so swear, you comot now, you go dey chop choko. Choko no fine. So all dem be dey there. Nyei Kamga be dey there, e see as wey dem be dey put their hand for up, I do so swear. Even Peace Crusader sef, Oga Ntimfo Nico Halle barrister, e be dey there, say make dem see as wey the new lawyer dem dey swear. After dem don swear now, na for dem we for see wetin wey dem dey do for outside. Whether dem make e no be say we no talk for wuna, then wuna see am, wuna talk say, but why the people dem wey dey sabi thing dem no tell we? We don tell wuna now. So na the new style that wey dem dey take thief people dem for inside Douala now. Make we take wuna go for Garoua side. Work people dem, serious mash mash mash. Dem say 6 moon salary e never enter for their system. Ni work people dem, dem dey for different different side dem wey dem dey look out this one, dem dey look out fee hotel, wey dem get for look out stranger dem wey dem dey come for 2019 for sika palava for Mandamba. The work people dem waka for road, dem talk say if dem no pay dem money, make dem forget, for sika say dem no go work too. So for sika that one, dem waka for inside Garoua side dey sotey dem reach for governor yi office sef sef for talk say, Oga Governor, na the condition be this. If dem no pay we with 6 month money, forget, we no dey work we again. Inside this palava, governor sef sef wey yi na head boy for inside Garoua side for the small small work dem, yi too e turn turn. And after e finish turn turn, Jean Abate Edi, yi too e talk say this mash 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 wey work people dey make am, e no go worry no nothing. For sika say wetin? The company be don promise say dem go give all the work dem wey dem give am for dem for September moon, and dem say dem go respect that September deadline wey dem talk say dem go give all the things, say work e dey go for before. But sabi say the work people dem, dem be dey cry say dem never pay dem salary for 6 moon. Na yi that you dey see am. Dem never pay dem salary for 6 moon, 4 and 6 moon for some people dem wey e dey so. Na Protomac people that so dem talk dem be get for pay dem that money. Na for sika why that wey dem make mash mash mash. Sabi say Cameroon e get for happen Mandamba for inside Africa here for 2019, and na Cameroon e go be the first country wey e go happen that ndamba with 24 country dem wey dem go be for inside. So for sika that one, plenty work e dey for Cameroon, and when you go give employ for people, then you no pay dem money, how you feel say dem go look out family for house, for one dem wey dem don born, dem get woman for house? Or how you feel say dem go take send small 50 francs for grandpa or grandmami for village, or for small sister, the small brother, big sister, or anyhow? How you feel say dem go take do all that thing dem, pay bill dem sef, chop, all that one dem? So you no dey check am, 6 moon people dey work, you no pay dem salary. Well, Governor Jean Edi Abate e don talk say this mash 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 e no go worry no nothing, for sika say work six, e mean say dem try. And all that money, that road dem wey wuna dey see am so, dem say dem don try for open some road dem wey dem no dey pass, dem dey coal tar some road dem wey dem no be get coal tar, dem dey try for do small small work dem for different different side. Na the thing that wey Oga Governor Delegate wey dem dey call yi say Andrew Mojimba e talk for people dem for there. But the thing dey worry dem for sika say SDO wey na yi dey look out council dem, e come for there, e no talk. No ask me whether SDO dey vex or e no dey vex, but the money wey dem get na the kind work dem wey dem don dey do am. Dem dey open some one dem their road, dem dey coal tar some other one dem, and dem dey prepare the town too for Limbe. Sabi say Limbe town na one of the town dem wey e go dey talk am good for Mandamba. So dem dey prepare the town for Limbe too, so that when stranger dey enter for Limbe, dem go sabi say Limbe too dey prepare for Mandamba for 2019. Maroua side, people dem dey hungry, and na small pikin dem dey hear bad. See small pikin, chop no dey, chop no dey o, chop no dey o. Yes, make I dey sing for dem. The pikin dem dey hungry, mala no dey. Na for sika that one wey some one dem so like the one dey sleep, mala no dey. See pikin, innocent pikin. Dem say mala e don scarce. Maroua, even United Nations sef sef wey na dem dey look all the people dem, dem too dey talk say make other good heart people dem dey help. See small small chop wey dem get am. This small small chop go do wetin for that plenty people dem? Na so people dem dey so so enter. Sabi say people dem for Central Africa inside Maroua, people dem for this side inside Maroua. So all the one dem so dem dey try for make thing dem so that pikin dem sef sef dem fit get something for chop. And even United Nations people dem dey try for teach the mami dem. See pikin, see how dem dey struggle for say make dem give pikin energy. Chop no dey, chop no dey. You understand? Chop no dey. So e mean say governor get for start check sense. Maybe Nkunkuma too go make some plan, humanitarian plan for helep pikin dem wey dem dey suffer for that side for Maroua. Me, you fit put me like a president for that humanitarian plan, so that na me I go dey look all that money. You understand? We take wuna enter for Douala sef sef for talk say wetin? Tori people dem, dem dey for school. When I talk say tori people dem dey for school, wuna go ask me say the tori people dem, dem no be don first go school? Dem don go school. But sabi say any tori man wey e wan go for before, e must also continue for dey learn book, learn book, learn book. But the learn book wey dem dey